Hello, hena hai phone kaham jotona na tini kaisa video ma khayoka onek baloi thangkha video upload khlaijak norok ni bagui tini ni simi khai tewaisa norok nugui mannai naidi mokhai nong nang agi bo phunukjak charge mo tini program ungnai o jaga o এই কোনাইদি yang okai samung khlai tongo emergency samung epono pai manliya borok kobang mano rojak ei komo khai sister jongni convent bongni tongjaknai nok ni konaidi yang orogo school cholinai yang ground no nugui mangna hasalo omokhai ayandigi school tangjaknai tai tebot no tangjaknai baki dongkho norok nugui mannai ani salani bisingtwi jara je nai tongnai rok norok bai admission nungui mano o jagao aste aste oro onek kotor rungnai norok iko mo o parani bungkhay murabari area khopjago ikonai mo o je o area pura mo school rungnai eta boundary rok choli tongo kai konai di nong nok bo phunukano mokha program mo paimani first ni simi tabuk je quarter tongjaknai jaga paimani bagui no iko nong no phunuknai tabuk aboni bagui iko o step tangjak mo khai khnani program nong no khnani program bo phunuknai mo naidi iko mo ketal paimani norok nai tongdi nugui mangkhana iko mo pura oro khai sister songni tongjaknai room quarter yang rok norok nugui mangkhana yang o hostel lungnai ulot ogo ulo bolte tabuk phano start khlai mano hingke yang khe brother song boro iko mo complete tingya kho tai kisa tongkho complete mani complete nai nong nang bisingo phunungnai bisingo nai di iko bisingo video koi nào eko mokhai room ma mui songjak nai room moi ko pura complete nya ko full complete nya ko moi ko tiles ro baijak iko yang sakar ko nor laima kana mo complete ngani tongkho hingke te botong wayango iko hingke next time o nongni bagui tebo video kaham kaham phunugui ang tuano norok ani channel no subscribe khlayang tongnai rok norok subscribe khlai nari damni hingke norok o jagao contact khlai phai mannai yang o hostel cholinai oro 12 jora rok ungui mano tabuk se first time ko aban bagui norok iko complete ungbai kho complete nai aste aste kai jotona no hambai tini ni baga suna video